Alhamdulillah guys, dapat 1 ekor 20 menit, hampir tengah jam. Nah, 1 ekor nih panglaris, edan barang. Panglaris edan barang. Mantap. Oke, sip, panglaris. Edan barang, buka geula talina ya. Is. Cakep guys suaranya. Jadi suaranya mantap banget nih, super. Ini penglaris 1 ekor nih. Aduh, cakep dah. Ini 20 menit saja nih kayak ini. Ya, ini dia barangnya nih. Tenang coy. Nih dia guys nih. Nah, ya oke ya. Panglaris nih. Edan barang. Jadi di hari Sabtu nih ya, di hari Sabtu tanggal 23 April. Jadi burung ini ada 4 lagi nih kayak ini. Nah, ini suara sedang nih yang dapat nih. Sedap suaranya. Waduh. Oke ya. Nah, jadi jebak mania edan barang buru-buru. Laris.